Sentuhan Lagumu namanya Betambah ngemesai gaya. Pemeri mega ulih diberi online ba akaun tu. Ulih meri pemeri ba terus online. Ngagai semua bala kitai. Amen. Padang orang sepiak Tuhan kitai badas. Haleluya. Piak mega bala di rumah dedin. Yes, Tuhan kitai badas. Dini-dini nol kitai. Tuhan bisi ngau kitai dedia. Amen. Lalu awak ke pagi tu kitai ngasai kehadirat Tuhan. Awak ke pagi tu kitai ngasai ke pemanah Tuhan. Awak ke pagi tu kitai ngasai ke Tuhan ngelawa ngelawa pengidup kitai pagi tu. Awakka hari Minggu tu kitai au terus aus lapal ingin deka datai ngagai hadirat Iya. Jesus madah, Datai semak ngagai Iya, Iya lalu Iya deka datai semak ngagai kitai. Tuhan mega madah ngagai kitai dua tauka tiga iku orang begumpuru ketegal nama Iya, Iya bisi dia begulai enggau kitai. Tuhan enggau kitai pagi tu. Amen. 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 Padah ngurus piak Tuhan enggau kitai. Aram kitai bediri. Haleluya. Amen. Tuhan Jesus terima kasih ke pemanah nuan. Oh ti udah ngau kami, benung ngau kami lalu terus ngau kami. Pagi tu Tuhan Jesus, kami aus kami kami lapar kami ingin deka ngasai ke pemanah nuan. Awak ke pemanah nuan Tuhan terus ngelawak kami pagi tu. Nadai siku ditinggal, nadai siku diseliah. Tiap iku kami Tuhan ngasaika pemanah Nuan. Tiap iku kami ngasaika Tuhan enggau kami. Nama-nama mak ti demak kami Tuhan, bayak nya berat, bayak nya ngirau, pengirau tauka nama-nama. Dalam hadirat Nuan, semua utai nya lenyau magang. Lalu pengasih Allah Taala, Shalom Tuhan, pengerindu Allah Taala terus enggau kami. Jesus, kami muji, kami ngemulia, kami ngemesai ke nama Nuan. Dalam nama Apai, Anak, enggau Roh Kudus, kami dah besampi. Semua nyebut. Amen. Amen. Haleluya. Haleluya. Ya. Beri sekali baru tempik jari ngagai Tuhan kitai. Ya, Tuhan kitai Tuhan ti cukup badas. Ya, ya Iya ti disembah kitai, Iya ti dipuji kitai belama-lama iya. Amen. Haleluya. Ya kitai diberi Tuhan kuasa dikena Iya ngereja pengawa pengawa ke Tuhan. Haleluya. Kuasa ari Raja Mulia. Tuhan bisi enggau aku, sapa ulih ngelaban. Naka pemesai nuan Tuhan, Nuan terabai pengidupku. Ku bediri enggau pengarap, Arap ke nuan Jesus Tuhan. Nuan ti meri ku pemenang, Kami gaga ngerami nuan. Kami muji Raja atas semua raja. Amen. Haleluya Tuhan. Ku diberi kuasa. Ku diberi kuasa ari Raja mulia. Ngelaban musuh ba batu. Amen. Ku ngena kuasa ari Raja mulia. Tuhan bisi enggau aku, sapa ulih ngelaban? Naka pemesai nuan Tuhan, Nuan terabai pengidupku. Ku bediri enggau pengarap, arap ke nuan Jesus Tuhan. Tuhan meri ku pemenang, kami gaga ngerami nuan. Kami muji Raja atas semua raja. Naka pemesai nuan Tuhan, naka pemesai nuan Tuhan. Tuhan terabai penghidupku. Ku berdiri enggau pengarap, harapkan nuan Jesus Tuhan. Tuhan meri ku pemenang, kami gaga ngerami nuan. Kami muji atas semua raja. Kami muji Raja atas semua raja. Kami muji, kami muji atas semua raja. Haleluya. Amen Tuhan. Kemerinduan Tuhan. Ayat demi pemesai kuasa Tuhan. Papa kemusuhan, kepalawan, itu kita kudusnya. Pada kami, pada kami pengerinduan Tuhan. Amen Tuhan. Ayat demi pemesai kuasa Tuhan. Papa kemusuhan, selamat kebalan kita minta taat kudusnya. Jesus angkat, Jesus angkat, oh maju oh Jesus angkat, belagu untuk udara rebah, malah waktu lepaskan. Kita minta taat kudusnya. Pandang kami, pandang kami, pengerinduan Tuhan. Amen Tuhan. Ayat kami, pemesai kuasa Tuhan. Papa kemusuhan, selamat kebalan Kita minta penuh kudusnya. Jesus angkat. Amen Tuhan. Oh maju Oh Jesus angkat belagu Malam waktu lepaskan. Kita minta penuh kudusnya. Jesus angkat. Amen. Oh maju Oh. Nuan dilepaskan. Jesus perintah ba endur kudus ya. Jesus angkat. Jesus angkat. Oh maju meh. Oh. Jesus angkat. Belagu meh. Musuh udah rebah. Bala nuan dilepaskan. Jesus perintah ba endur kudus ya. Jesus perintah ba endur kudus ya. Jesus perintah ba endur kudus ya. Amen Tuhan. Haleluya Jesus. Nuan meh merintah. Nuan meh bekuasa ba tempat tu Tuhan. Ba pengidup kami, ba ati kami. Oh terima kasih ke pemadas nuan Tuhan. Laban nuan meh Tuhan ti kami sembah belama-lama ya. Nuan meh Tuhan ti kami puji, ti kami mulia ke belama-lama ya. Terima kasih Tuhan. Nuan manah. Nuan manah Tuhan. Ya amat manah. Amen Tuhan. Iya Yesus. Ya berkuasa, ya mulia, ia Raja. Ya rindu ke kita. Ya rindu aku. Muai dosaku. Sanggup meri nyawa diri ke penyelamatku. Sambut deh Jesus. Sambut meh Jesus. Muliakan Yesus. Pria mata puji enggau kuasa Yesus Raja. Pria mulia Bunga itu Tuhan ku puji, ku rindu sapa. Haleluya. Amen Tuhan. Tuhan mana? Amat mana? Amen Jesus. Iya Yesus. Ya berkuasa. Ya berkuasa. Ya mulia. Dia Ya Raja. Raja. Ya rindu. Nuan manah Tuhan. Ngemesai ke nuan naka penyampau Lak kemuliaan nuan di ayat. Ngemesai ke nuan Tuhan. Ngemesai ke nuan naka penyampau. Lah kemuliaan Tuhan di ayat. Ngemesai ke nuan Tuhan. Ngemesai ke nuan naka penyampau. Lah kemuliaan Tuhan. Lah kemuliaan Tuhan. Lah kemuliaan Tuhan. Di ayat. Oh, ngemesai ke Tuhan. Haleluya Tuhan. Oh, lah kemuliaan Tuhan di ayat itu. Oh, haleluya, haleluya. Jesus, haleluya. Kami nyembah nuan Tuhan. Kami nyembah nuan Tuhan. Haleluya. Haleluya. Kami rindu ke penatai nuan Tuhan. Kami rindu ke penatai nuan Tuhan. Bab penghidup di tengah-tengah kami. Kami seluruh dekat nyembah nuan Tuhan. Kami seluruh dekat datai semangat ngagai nuan Tuhan. Oh ngasai ke berkat nuan, ngasai ke teguh nuan Tuhan. Haleluya Jesus. Ya Tuhan, ku rindu ke penatai nuan, ngemenuh ke hatiku, rohku mermi nyembah nuan. Tuhan Jesus. Nya mah sampi kami, nya mah keinginan ati kami Tuhan. Awak Roh Kudus Nuan dicurah ke Nuan pagi tu ngagai lubuk ati kami, ngagai pengidup kami. Kami aus, kami ingin, kami lapar kehadirat Nuan Tuhan. Pagi tu kami ngasai ke pemanah Nuan. Kami ngas, pagi tu kami ngasai kehadirat Nuan ngau luar biasa. Jesus tu pengidup kami. Tu pengidup kami Tuhan Jesus. Baka tanah. Oh ti rindu ke hujan. Oh ti rindu kehadirat Nuan. Ti rindu ke Nuan ngau kami. Jesus, terima kasih. Dalam nama Jesus Tuhan, ngau pengelepas kami, kami dah sampai. Amen. Amen, amen, amen. Aram kita duduk. Haleluya. Amen. Tuhan kita badas. Belama-lamanya. Tuhan kita badas. Amen. Tuhan kita pemadu-madu badas ngau kita. Ya udah ngau kita, benung ngau kita, lalu terus ngau kita. Amen. Pada ngau resbia Tuhan terus ngau aku. Haleluya. Lalu awak ke kita tiap ikut kita ngasai ke pemanah Tuhan bak penghidup kita. Sekali tak ngelalu ke penatai semua bala kita. Amen. Bayaknya baru, bayaknya lama. Okay. Eh, awak ke pemanah Tuhan amat-amat ngasai, amat-amat datai ngagai penghidup kita. Haleluya. Wow. Lalu kita kak nyambung ajal 2 minggu, 3 minggu ti ke udah berjakuk pasal nyingkang kemua. Sebutlah ke jakuk nyingkang kemua. Amen. Tu ianya pun tahun 20 22. Amen. Lalu kita dekat nyingkang kemua terus datai ngagai adan, terus datai ngagai bulan 12 tu ilah lalu lebuh kita maliak balu maliak ngagai ngagai bulan-bulan ti udah lalu dia kita ngasai Tuhan terima kasih. Nuan ngau aku tahun tu. Nuan dah merkat aku tahun tu. Amin. Haleluya. Lalu ba minggu ti ke udah ya leka jaku Tuhan ti datai ngagai kita ba bup Mazmur lalu pagi tu kita dekat ngemun ngepun kenya ngau Mazmur 85 nya ayat ke 10 terus ngagai baris ke 13 dua mulai engkah dia nota kita. Okey, leka jaku dia madah ba Mazmur 85 ayat ke 10 ngagai 13 nyebut pengerindu ngau penetap ati dekat bertemu. Sebut leka jaku pengerindu ngau penetap ati dekat bertemu. Pengelurus ngau pemaik dekat beberap. Penaluk mensia dekat nike ari dunia, lalu pengelurus Allah Ta'ala dekat nilik ke baruh ari serga. Pengelurus dekat berjalai dulu ari Tuhan, lalu nyedia ke jalai ya. Perhati ke leka jaku pengelurus dekat berjalai dulu dulu ari Tuhan lalu nyedia ke jalai ia. Pengelurus kita berjakuk pasal Tuhan Jesus. Amen. Lalu lebuh orang respon ngagai ya anak baka nak nanya nyalah baka ya dunia ngagai serga, serga ngagai dunia. Kita itu bak dunia di kumai mensia datai ngagai Allah Taala, Allah Taala tiba serga datai ngagai kita bak dunia tu. Amin. Lalu lebuh ya bertemu semak leka jakuk dia tadi, sebut leka jakuk beberap. Okey, ya leka jakuk Tuhan betul tak? Ya, lebuh serga dengan dunia bertemu semak jakuk dia, gambaran daripada kita dia ianya beberap. Lalu nama hasil ya, oh hasil ya, ya pengerindu, pengelurus, pemadas, pemayak, pengelantang, pengelikun, datai bak kita. Amin. Amin. Semua utainya tadi nak oleh datai pihak, nak oleh datai ngapa. Ya, utainya utai kesebut kunya ya nya penghidup ti meruan, penghidup ti kekal belamaya, penghidup ya ti disemaya kalah taala nengah anak tunggal ya Jesus Kristus. Nya kebuah lekan jaku Tuhan madah datai semak ngagai ya lalu ya dekat datai semak ngagai kita. Lalu kunchi kena kitai nyingkang ke mua, kunchi pemujur datai, pemaik datai, pengelantang datai, sebut leka jaku orang, Shalom datai. Amen. Nama shalom kenu ku orang dah. Okay. Damai sejahtera, okay, pemaik, pengelikun datai ngagai kitai. Tang kata kunchi dia, iya nya kitai nemu sapa iya. Sapa Jesus? You see, penyemak gambaran penyemak leka jaku ditu tadi, ya, penyemak, the description, ya, gambar ya, penyemak iya nya, iya nya beberap. Betul enda? So istilah nya, okay, istilah reti jaku nya empa pengerapat, Ya, empa penyemak. Okay, so nama utai ke diajar leka jaku Tuhan, nama message dia? Message dia iya nya ngasuh kitai ti nembiak Allah Taala tu datai semak ngagai iya anang jauh-jauh padah ngurus pia, anang jauh-jauh. Ya, uh, uh, sebut baru, anang jauh-jauh. Anang rengang-rengang. Anang malu-malu datai ngagai Tuhan. Amin. So nya reti jaku dia, reti nya iya meransang kitai datai semak. Iya datai iya meransang kitai datai rapat enggau iya. Ya, bisi lagu orang kedua iya, semak sesemak. Awakka kitai taun tu, 2022 tu, datai semak sesemak ngagai Tuhan. Amen. Anang jauh sejauh ari Tuhan. Laban kadang-kadang kubit tu amat munyi ku indai aku udu nyubit orang. Ya, indai ku nyebut nyubit ku iya. Okay. Ya, ya ka jauh sejauh pa udu cubit iya dah. Tang pagi tu jaku Allah Taala madah ngagai kitai awakka kitai tu semak sesemak. Rapat serapat. Amin. Enggai ke kitai enti kitai jauh nama kebuah kitai tu. Istilah jaku Tuhan rindu kitai kitai ngena iya ne ya. Istilah iya kitai tu baka jelu bedus. Sebutlah ke jaku jelu bedus. Kala kita nanya nama kebuah Tuhan ngenyemaka kitai tu baka jelu bedus. Nama anak nyebut baka jelu babi dah. Kala, kala, ya, nama anak nyebut baka manuk dah. Tang iya madah kitai tu baka jelu bedus ku iya ya. Amat enda? Isi jelu bedus tu lebuh orang mansik belajar pasal jelu bedus. Ba TV selalu kitai meda amat enda? Ya. Jelu bedus tu ka penda ngena leka jaku tu kena mah beli lagu jelu bedus tu. Ya. Kala kita meda pama bulu iya udah mayuh orang ngambi lalu di baka baka nil ti nguntin buk orang ne ya. Ni nil. Okey, baka ke nguntin buk orang kala meda ni betul biasa nya. Enda mih bebunyi. Bisi eh eh akai enggai aku enggai nadai bunyi nadai ah. So bedus tu nang bedus lah nah nemu ni bekeni mandah agi. Okey. Ya tang siti mega bedus tu. Enti nadai orang ngiring bedus tu pemelik-melik iya ka iya juram nemu juram um lebak ka iya lebak ti si nya kia meh iya. Nya jelu bedus. Nama penyadi iya dah enti nadai utai nyekat iya. Siti da jelu bedus tu ka iya siti aja tali. Enti iya teteguk ke utai nya enda mih kia ke. Aa nya ga jelu bedus tu. Okay. Tang enti nadai utai nyekat dia iya terus muai dari empu kin ka. Nama penyadi kobos iya. Dah iya. So menyadi dalam Tuhan. Kadang-kadang kitai mensia tu udu deka niti ba bup Isaiah madah, niti pejalai pengidup diri empu, niti utai ti ditemu diri empu. Nemu niti? Nengah. Ya, nengah ya ya uh, uh, utai ke ni ko minda tu, ni ko runding tu. Ya, tang jaku Tuhan madah tu mayuh kekurangan. Tu mayuh sebut ke jaku kekurangan. Ya. Nya alai anang nitihka buah runding kitai ti mayuh kekurangan. Kitai nitihka leka jaku Tuhan ti jaku iya ti ngeluruska jalai kitai ti bingkuk, ti nempa pengidup kitai ti enda betul, ya, ti ngemanahka pengidup kitai ti salah. Amen. Amen. Ha ha, sebedau aku datai ngagai poin ke seterus iya. Kitai tu mega disema ke baka dan kayu. Sebut leka jaku dan kayu. Aku nanya kita, dan kala dan ngasil mansut buah kediri? Da, aku nanya baru, kala dan kayu ngemansut ke buah kediri? Enti dan nya ngemansut ke buah kediri nya mukjizat amat-amat nya dah. Enda ya. Tang jaku Tuhan madah, dan nya enti iya enda bejantil, sebut leka jaku bejantil. Enggau pun iya, dan nya manah ungkup nama? Api. Ya, bisi orang aku ninga tadi ninga manah ungkup bekindu. Okey, tau ke kena bekindu, okey? Okey. Utai ti ku aku tu, tu diambil aku ba John, Injil John uh, 15, okey? Utai ti ku aku, iya nya tu kitai nak ulih ngemansut buah kediri. Kecuali kitai bepun enggau Tuhan. Kecuali kitai begulai enggau Tuhan. So kata kunci ba bup Mazmur dia, ya, ba Mazmur 85 bejaku ke pasal kitai begempung rapat enggau Tuhan. Dia kitai deka ngemansut ke utai ti badas nengah pengidup kitai. Awak ke taun 2022 tu, kitai semak sesemak ngagai Tuhan. Kitai dampih sedampih ngagai Tuhan. Amen. Rapat serapat ngagai Tuhan. Anang sekali jauh sejauh. Ni anu ne entah. Gerija semak tang nu nyadi jauh. Ya, anang. Padah ngurus piak nadai jaku nya. Okey, so taun 2022 tu bejaku pasal serga datai semak kitai. Kitai datai ngagai semak ngagai Tuhan. Gambaran iya kitai tu beberap enggau iya. Asil iya utai ti badas nyati nyata nyadi nengah pengidup nuan. Amin. Asil iya utai ti badas nyata nyadi ba nengah pengidup nuan. Ti dikumbai aku buah ti badas. Buah ti ukai semina badas aja tang buah ti lebat. Taun 2022 tu awakka pengidup nuan ngemansutka buah ti lebat. Tiga empat minggu atau ke sebulan ti dulu kitai bejaku ke pasal musim chelap udah lenyau, sebut ke jaku musim chelap udah lenyau. Musim tengkujuh udah lenyau. Dini nuku ngambi tu tu diambi aku ari bup Song of Solomon, uh, Pelandai Solomon. Okay. Iya nya udah lenyau. Bejaku ke pasal penusah udah lenyau. Bejaku ke pasal pemedis udah lenyau. Amin. So nama utai ke datai diatu dah. Okay. Enti musim chelap udah lenyau, laban Bible kitai sida eh, udu describe utai ngagai empat iti musim. Nah ya. So nya alai sida ngena istilah musim chelap. Musim chelap jaku pasal musim pemedis. Okay, nya lebuh kitai macha leka jaku Tuhan. Ya. So, udah mau ti datai udah nya, iya nya musim ngetau. Musim ngetau. So, sampi aku taun 2022 tu mah maya kitai ngetau. Sebut leka jaku ngetau. Musim ngetau. Amin. Haleluya! Ngetau ba pengidup rohani, ngetau ba pengidup fisikal kitai. Sebut leka jaku nya, ngetau ba pengidup rohani. Anak rohani, anak fisikal. Sebut leka jaku uh, um, uh, asil berkat Allah Taala ba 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 nul kita ke bekerja. Amin. Ba nul kita ke bumai, ba nul kita ke bekebun. Okay, sebut aja nama pengawa ti dikereja kitai. Haleluya. Kitai claim nuntut. Nuntut. Okay, jak, aku minjau jaku ribai dulu au. Okay. 2022, no more barrenness. Nadai agi kusi. Nadai agi uh, Menua enti iya enggai mansut ke buah, enggai mansut ke ti nya kumbai kitai kusi ne ya. Betul enda? Ku nanya enggau bala kitai ke ketuai bala kitai. Betul nya? Okey, dikumbai kitai kusi ne ya. Okey, sebut leka jaku nadai leka jaku kusi nya. So reti jaku tu ba taun tu claim Tuntut. Nama-nama. Ok. Iya ke bedau bisi boyfriend, bisi boyfriend. Iya ke bedau bisi girlfriend, bisi girlfriend. Haleluya. Kereja. Iya te bedau bisi bekereja, kitai bulih kereja. Amen. Iya te sakit deka digerai oleh Tuhan. Amen. Haleluya. Amen. Amen. Ni oh. Okey, ni nemu unsu bisi menantu ke ni lana lama ha deh. Okey. Okey. Puji Tuhan. Amat nak. Amen. Wow. Ya. Ya te belajar, pandai agi belajar. Amen. Wow. Iya ti betanam betupi, mayuh agi mega asil iya. Amen. Tu enda enda berasai-berasai peda mayuh agi buah kedundung pansut. mayuh agi buah kuini pansut. Nama tanam dek ni? Eh, buah ensap, eh, nadai buah ensabi, daun sabi bisi. Buah buah buah, buah ubi kini, buah rampuk kini, buah uh, buah entimun kini ya. No, um, Utai ka disebut aku ditu bejaku pasal fruitfulness, iya iya nya bebuah enggau belipat ganda. So, utai ka di ditegu utai sebut aku ditu iya nya nama utai ke ditegu kitai. Utai ke ditegu ukai ngena udah ake ukai nya iya. Okay, utai utai ditegu kitai utai ke dikereja kitai. Nama utai ke dikereja kitai. Ya, whatever you touch, it turn into gold. Nya nya gambaran dalam English. Nama-nama utai ditegu kitai, utai ke dikereja kitai, nya nyadika utai ti badas nyadi. Nyadika utai ti beberekat. Amen. So sebut leka jaku, utai ti beberekat deka nyadi ba pengidup aku. Sebut leka jaku ba pengidup aku. So ba minggu ti ke udah kitai nyebut kitai deka nuntut nama uh, urapan Cyrus. Okey, urapan Cyrus. Urapan Cyrus ia ti leka jaku uh, uh, ku ngelansa lalu baru Tuhan pu muka pintu mayuh bengkah pintu. Okey, Tuhan meri kuasa ngagai iya. Kedua, Tuhan nyedia ke jalai. Ketiga, Tuhan ngerata ke bukit. Tu diambi aku ba um, Isaiah 45, okey. Isaiah 45. Okey. Lalu bab uh, bab poin nombor tiga, Tuhan ngerata ke bukit alai kita ya. Aku nak ibuh nerang mina ngelansa laban nya udah diterang okey. Kelima, keempat, Tuhan ngeruntuh ke semua pintu temaga. Okey, sebutlah ke jaku pintu temaga. Ya. Lalu matah ke alang besi. Sebut leka jaku, poin yang kelima, matah ke alang besi. Minggu siti nya kemari kitai kitai uh, uh, betanya nama alang. Okey. Siapa agi ingat nama alang? Ya, utai ke dengkah ba pagal nya ya. Alang terengkah ba pagal nya. Okey, jaku moden orang ditu te nya baka ke kerpau nya dah ha. Tang alang digaga ari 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 kayu panjai atau tebak tu iya nya besi. Okey, reti nya nadai utai ulih ulih muka iya. Ya, so Tuhan muai alang nya, matah ka alang nya. Haleluya. Amen. So nu ti ingat ke ba bup Kolosi bab ti kedua baris kelima. Jesus ngerampas semua senyata ti senyata ari perintah enggau kuasa lalu mandangka sida ngagai orang mayuh kena iya ngayanka diri udah menang ngelaban sida ngena kayu regang. Ba English ba bahasa Tuhan melucutkan Okay, melucutkan semua kuasa kegelapan. Okay, uh, uh, ba English jaku dia he disarm. Okay, disarm. Okay, ni kita Iban dia nan tu jelas, okay. Tak leka jaku ba English ngau BM manah dia ambil kita. Okay, disarm berarti ia melucutkan, ngambil semua kuasanya ke buah kuasa pemetang, kuasa pemetang di kesemak jaku Tuhan nyebut baka remawang ti nadai nadai ngelai nama arti jaku nya dah. Nadai kuasa. Ya, kuasa udah dilucutkan. Amen. So nama pengawa iya enti nadai ngelik dah, iya nemu ngemba aja. Enti kitai alah diemba iya, ya, enti kitai enda nemu leka jaku Tuhan, lalu diemba iya baka iya ti ngemba Awa ba kebun Eden, ya, bekeni ke iya ngemba Awa ba kebun Eden, kati amat Tuhan enda ngasuh nuan makai buah nya? Aa. Ngagai iya ti enda nemu, oh amat neh, nadai neh. Ya. So dinga manah-manah nembiak Tuhan 2022 tu anang sekali kitai baka orang ti enda nemu utai tang kitai deka nemu pasal Jesus jaku Tuhan ba pengidup kitai. Amen. Nya kebuah ba puin keterubah tadi bejaku pasal relationship kitai enggau Tuhan, kaul kitai enggau Tuhan mesti rapat. Iya iya ke nangkan ke tu iya nya jaku kitai, jaku Tuhan nya mesti ditemu kitai. Enggai ke nama, enggai ke kitai alah emba, lebuh kitai alah emba iya, takut kitai enti kitai enda nemu. Tang ngagai kitai ti nemu, ngagai kitai ti nemu Allah Taala kitai, Daniel 11:32, Those who know their God, they will do great exploit. Sida ti ngereja Sida ti ngelala Allah Taala, sida sida ti nemu bisi kaul enggau Allah Taala, sida nya ti bisi pangka ti besai. Amin. CBC, awak ke taun 2022 tu, kitai ti ngelala Allah Taala, kitai ukai Kristian upa kechala. Sebut leka jaku, ukai Kristian upa kechala. Tang kitai tu ti amat-amat dikesemak ke jaku Tuhan, nyadika penampak ti nerang ba endur nya, nyadika garam ti ngenanka dagin ba endur nya. Tu dikesemak ke kitai, kitai meri pangka ti besai dini-dini endur kitai. Amen. Haleluya. Kitai meri perubahan. Ya, kitai nyadika pengubah, ukai diubah. Sebul ka jaku, kitai nyadika pengubah. Ya, ukai diubah. Lebuh jaku pasal diubah, okay, uh, lebuh kitai begulai enggau orang ti setengah-setengah aja nemu Tuhan atau kena nemu Tuhan langsung, okay, ada be, ada becekak rimau ra dia dah. Nama jaku kita eh nadai ngawa bah. Atauka debei orang sepiak mimit kini, udah nya dua piak kini, udah nya nyadi temepiak iya lagi. Amat enda? Nama jaku kita Iban temepiak? Nama reti jaku nya dah? Nemu leka jaku melampin? Nemu jaku melampin, nemu kan? Pamai temepiak nyu melampin tisi jalai dia mih nama penyadi. Sekali aku bejalai aku drive ba Batu Tiga dia, Batu Tiga ka ngagai bank bisi nama dia bank nama nya Public Bank. Peda aku orang te garing-garing siku nama pengawa bakih nya ka aku. Enda ka aku ngumbai nya Iban laban mensia ba Kuching tu mayuh. Okay. Tak Peda aku tanda iya bisi, tanda iya bisi laban utai ti ngerimbai nya bisi dipeda. Nama utai nya deh? Utai ke burak-burak nya deh. Cha okay, mutah iya lah. Oh udah tu bakih tu dipangkung utai enda ulih mulai ke diri empu. Bisi motosikal enda jauh ari iya nya datang iya nya mai ngariang ke diri empu ari iya pulai Nu geuk-geuk motosikal kena langgal orang nama penyadi dah. Ha nya meh. Ya, so nya okey lah. Idup kit mensia ti bedaun mutua. So nya alai leka jaku ku dia, kitai mesti nyadika pengubah. Amen. Amen. Anang senang-senang diubah. Ya, anang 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 nama nya tadi uh, Sepiak dua piak melepiak kita lagi, melapiak kita lagi. Ya, so ingat mana-mana. Okay. So udah nya ba baris ketiga leka jaku ba uh, Isaiah tadi. Okay, uh, ba Isaiah berapa? 45. Okay, dua itik tu semaya Allah Taala dia. Ia berjaku ke pasal. Reta deka diberi ngagai kitai. Baris ketiga, reka reta sapa? Reta di dunya tu deka diberi iya ngagai kitai. Bisi orang dinga aku? Ya, enti dulu suba kuasa pemetang nya dikesemaka kitai ba bup Malakai, iya baka indu utai, iya baka lanun. Nama pengawa iya? Ya, okay, John sepuluh sepuluh nama pengawa iya? Iya enchuri, iya munuh, iya ngerusak. Ya, iya enchuri berekat kitai datai. Okay? Tang lebuh kitai taluk ngagai Allah Taala, lebuh kitai taluk ngagai Allah Taala, lebuh Allah Taala merekat pengidup kitai, kitai meri nama utai ti enggai Iya, Tuhan nya deka nagang indu utai. Sebut leka jaku, Tuhan deka nagang indu utai. Amin. Nama reti jaku indu utai dia dah? Ya, reti nya utai ti ngerusak Iya ngerusak penatai pemisi kitai nya. Amin. Utai ti ulih ngambi penatai pemisi kitai nya. Amen. Lebuh kita macha ba Malakai dua, ya, satu, dua, anang sekali-kali meri utai ti setengah, utai ti second hand ngagai Tuhan. Ya, beri iya ti amat-amat laban utai ke semaya Allah Taala nama utai ti diberi kitai ngagai iya ngena takal nya Tuhan nya nakal nya lalu meri ngagai kitai. Tang iya melumpa, tang iya belebih. Haleluya. Okay, so kunchi dia, okay, ba baris ketiga Tuhan deka meri reta tengkira okay, uh, dunya ngagai kitai. Ya, baca baris ketiga. Okay, ba baris ketiga. Okay, tu iya nya leka jaku Tuhan Isaiah 45. Okay, yang ke nombor dua, pengelepas Ba baris kelapan, pengelepas datai baka ujan. So pengelepas ditu tu bejaku pasal salvation, bejaku ke pasal orang ti bedau nemu Tuhan sida iya deka datai lalu nemu Tuhan, lalu ngaku Tuhan. So nengah pengidup nuan ba taun 2022 tu, tak enda berasai-berasai orang tak ngenatai ke dempu ngagai nuan. Orang nyebut aku deka nerima Tuhan, aku deka datai ngagai Tuhan. Wow, amen pechaya nuan Ulih dikena ulih Tuhan? Pechaya nuan, nuan ulih dikena ulih Tuhan? Amen. Sebutlah ka jaku, aku pechaya. Okay, anda nyebut aku pechaya. Nak yakinnya. Okay, sebut aku pechaya. Amen. So Tuhan ulih ngena pengidup nuan. Ya, pengidup kitai tu ti anak iya. Ingat kata kunci tadi, kitai besaum enggau Tuhan, kitai semak enggau Tuhan, dikesemakka baka serega enggau dunya begempung begulai. Ingat leka jaku ti nyebut leka jaku iya nya nyadika nyadika tenggau lalau kitai. Amin. Tuhan dah meri kitai kuasa. So nya alai pegai leka jaku tu, pegai leka jaku tu, pengelepas, pengelepas datai baka ujan. Wow, nemu jaku ujan, nereti nya nadai ulih dikira ujan nya, amat enda? Nadai ulih ditumpa pemayuh iya. Ya, ujan mega bejaku ke pasal pengidup, berekat. So nengah pengidup nuan, nuan ngemansutka ya mayuh berekat. Nengah pengidup nuan, nuan mega nyadika pengubah, pengubah ngagai orang bukai. Orang tak datai-datai ngagai pengidup nuan. Nuan Enti iya ngena leka jaku kitai kelia tang enda tau anang ngena nya agi au baka ah ni boh ku ngena nya pelaba ku ina istilah enda betul. Okey nuan manah ku ngena masa tu nuan baka gula orang baka baka gula orang orang tak datai baka semut tak datai datai ngagai nuan. Reti nya ulah nuan pengidup nuan narit narit ati orang bukai deka betanya deka betanya pasal pengidup nengah pengidup nuan. Amen. Dinga tu. Ambi leka jaku Tuhan munyi tu. Asal hari agi dikangau hari, nuan nyadika peransang ngagai orang bukai. Amen. Asal hari tu agi dikangau hari, nuan nyadika nyadika perengka dikena Tuhan nyadika peransang ngagai orang bukai. Awakka nuan dikena Allah Taala nyadika peransang, ngenataika pengidup, ngenataika pemanah, meri pengadang, meri pengerai ngagai orang ti memeluka semua utai tu. Meluka nama? Memeluka pengerai. Nguna nama? Nguna pengerai. Nguna nama? Nguna pengelantang. Nguna nama? Nguna masa depan. Nguna nama? Nguna peransang. Mayuh agi nguna nama, mayuh nuan ulih ngerintai ku nama utai ke diguna orang. Amat enda? Amat enda? Yes! Tuhan merekat nuan ukai ungkup nuan aja. Tuhan merekat nuan awakka nuan nyadika berekat ngagai orang bukai. Ya. Sebut leka jaku, Tuhan merekat aku ngambika aku. Ulih nyadi berekat ngagai orang bukai. Amen. Haleluya. Tu mah semaya leka jaku Tuhan. Lalu pagi tu, okay, kitai deka belajar ari leka jaku aram nyingkang. So ambi leka jaku nyingkang. Kitai deka ngambi belajar ari leka jaku nyingkang. Sebut leka jaku nyingkang. Kati sepil nyingkang? Okey, nyingkang. Okey, nya tu nyadika tema kitai nyingkang ke mua. So N keterubah iya nyingkang. Ya, iya nya leka jaku ngelawa. Sebut leka jaku ngelawa. Ya, ngelawa sapa? Tu dikumbai leka jaku Tuhan amanan agung. Ya, ngelawa orang enggau pengamat leka jaku Tuhan. Ngelawa orang enggau pengadang ti di dalam Tuhan. Amen. Dinga tu, pengidup nuan ti udah nerima Tuhan penuh enggau kesaksian. Betul enda? Ya, penuh enggau nama? Enggau kesaksian. Nama reti jaku kesaksian? Ya, reti nya cherita. Cherita. Dikumbai kitai history. Enti kitai meda history, nama history nya his story. Sapa terkumai his? Jesus. Sapa terkumai story? Cerita. Kan? His story reti nya nama utai ti udah dikereja Tuhan ba pengidup nuan nya nyadika message ti ulih dikena nuan dipadahka ngagai orang bukai. Tu terkumbai aku kesaksian. Amen. Amen. Haleluya. So kesaksian pengerai, kesaksian udah diubah Tuhan, kesaksian oh enti nadai Tuhan nama penyadi pengidup aku. Kada enda udah you know. So nama enda. So nuan ulih meri kesaksian nengah pengidup nuan. Amen. So nya kebuah jaku Tuhan madah anang nudung. Sebut ke jaku anang nudung. Nama reti jaku nudung? Ngelalai, anang nangkup. Anang nangkup pemeri ti udah bisi ba nuan. Anang nangkup utai ti badas ti udah dikereja Tuhan ba pengidup nuan. Amen. Kunsi ke enggau orang bukai ngambika sida ti bukai mega ngasaika pengelepas ti diasai ulih nuan. Ngasaika pengidup ti udah diasaika ulih nuan. Amen. Poin nombor dua, why? Okay, nama why? Bisi lebuh kitai ngelawa orang, ukai kitai ngelawa orang bisi juluk bukai. Tang kitai ngelawa orang enggau nama Jesus Kristus. Laban kitai deka ngerembai. Okay, why Yesus? Amen. Kitai tu mah, tu mah ya uh, utai ke dipegai kitai. Laban nadai Jesus, nadai pengidup. Sebut ras pia. Nadai Jesus, nadai pengidup. No Jesus, no life. Ya, bisi Jesus, bisi pengidup. So message kita iya nya mai Jesus Kristus. Amen. So kini-kini kita pergi. Ya, kita nyebut taja kita nak nulis nama besar, eh, nama dia nak. Tang kini-kini kita pergi. Pengidup kitai dinga tu. Berapa iku udah nerima Tuhan? Semua, betul enda? Ngagai tiap iku kitai ti udah nerima Tuhan, dini endur Tuhan? Dalam ati kitai. Enti dalam ati kitai, kini-kini nuan bejalai, ati nya enggau nuan amat enda? So sapa dalam ati tadi? Jesus, reti nya Jesus enggau nuan. Bah nama reti jaku enda nya dah? Reti jaku nya, enti Jesus enggau nuan, you are the carrier of his presence. Nuan orang ti pemai hadirat Tuhan. Nuan orang ti pemai mulia Tuhan. Laban Jesus dalam nuan. Amen. So message nuan, message pasal Jesus Kristus. Bisi orang ninga aku? Reti jaku nya, nama-nama utai ti dikereja nuan, bai Jesus enggau nuan da dia. Amen. Tu kisah benar. Siku bakih siku ka nal ngagai wayang ti enda entu manah. Okay. Ber, nanya pastor iya. Okay. Pas, laban nya selalu ngagai pastor. Lalu beketu saut pastor tu dah. Okay, uji beketu dek. Enti dia ngagai wayang lagi, beli dua iti au, ko iya. Nama dua iti dah? Tiket. Beli tiket dua iti. Siti nya ngi sapa dah? Sebut tu. Siti nya ngi Jesus, siti nya ngi nuan. Beri dua iti tiket. Au ku iya. Nemu gia pak turut ga iya dah. Okey. Udah nya meda udah nya masuk ngagai cinema meda tiba ke Jesus ti duduk sepiak nya au. Okey. Dek aku sepiak tu au. Udah nya ditayang ke orang gambar nyen. Gambar enda tentu manah uhh asai sepik iya asai ke orang bisi negu iya. Ku nanya kita, ngagai sapa bisi pengalaman lebuh kitai meda utai ti enda entu badas, ninga utai ti enda entu badas, bisi utai asai ke negu ati? Bisi pengalaman nya kah? Yes! Nya iya nya Roh Kudus Tuhan. Roh Kudus Tuhan bejaku ingat nama reti iya Kristian kaul ti idup enggau Tuhan ti ke idup. Nama reti iya nya Jesus enggau kitai lebuh kitai ngereja ti enda betul Tuhan nya bejaku enggau kitai. Roh Kudus nya nya ti negu kitai. Amen. Haleluya. Wow, bakih tu tadi. Udah nya pulai nya jampat-jampat iya. Iya anu enda tetan iya tepeda ka ti cherita nya. Lalu enda mukai-mukai hari minggu betemu enggau pastor. Pastor madah, okay, uhh kati baka utai dipeda deh? Enggai nyadi pastor, enda lama aku din. Ya, enda enda lantang ati aku. Ah nya meh pemanda lantang anang meda utai mesa nya. Nama aja pasal pagi tu dah. Pamau ti enda ngelantangka ati nuan anang kia au. So ingat taun 2022 tu pamau ti enda ngelantangka ati pama ati din nyau ketap ketap nyau kiput kiput anang kia ke. Au. Ya. So Awakka kitai dinga Jesus enggau kitai. Udah nya ai. Okay, ingat nyingkang tadi ai. Ni sepiling nyingkang kitai da mua dia. Okay, ai. Ai nya nama? Ibuh. Okay, ibuh sebut leka jaku ibuh. Eh si dinga tu, siti ari siti ari Job description ti diberi Allah Taala ngagai kitai bejaku pasal ngereja pengawa ti badas. Betul enda? So ngereja pengawa ti badas bejaku ke pasal pengibuh kitai ke orang. Amen. Amen. Pengibuh kitai reti nya kitai ibuh, kitai ngambi berat. Enti Tuhan enda ngambi berat tentang kitai, nama penyadi kitai? Enti Tuhan ngapa ke kitai nemu jaku ngapa ya eh, eh dibiarkan dia saja ya ngapa ke kitai nama penyadi kitai dah tak nadai pengidup meh kitai amat enda tang ketegal pengasih Tuhan ya ibuh ke kitai ya ngambi berat tentang pengidup kitai nya ti ngasuh kitai menyana Nya ti ngasuh kitai meruan. Nya ti kitai ngasuh kitai bisi pengidup. Lalu benih pengibuh nya udah ditanam Tuhan ba pengidup kitai ti nemu Allah Taala. Amin. Sebut leka jaku, benih pengibuh udah bisi ba aku. Nama timbal pengibuh atau keibuh? Ha? Kepapas? Ulih ngena kepapas? Ha ha. So, padah ngurus piak nadai jaku kepapas. Amen. Yes. So, buah Roh Kudus ba kitai nya pengerindu. So, awak ke kitai nembiak Allah Taala taun 2022 tu. Awak ke kitai ngembuan ati ti ibuh ke pangan diri. Ngambi berat tentang ngagai pangan diri. Ketuai house group ibuh ke raban house group. Amen. Ketuai pelayanan ibuh ke pelayanan kitai nya. Ya, church ibuh ke church kitai. Amen. Church CBC. Ya, kitai ibuh nama utai ti nyadi pelayanan ba gerija kitai. Kitai ibuh, reti kitai ibuh, kitai nyerahka pengidup diri empu. Tu aku Tuhan, kena aku nyadika pengubah. Amen. Laban nuan bisi pengibuh, sampi aku nuawakka pengidup nuan penuh enggau pengibuh. Ibuh ke tu, ibuh ke nya, ngambi berat tentang tu, ngambi berat tentang nya. Amen. So, indah muda-mudi kitai. Wow. Apin, I mean, this is a good example. Sida iya ibuh deka meda CBC decorate lebuh maya ujung tauka maya Christmas. Sida iya. Bekangau ke pangan diri, eh aram kitai, aram kitai. So sida iya nyerah ke pengidup diri empu laban sida iya ibuh deka meda utai dia nyadi. Amin. Amin. Haleluya. So awak ke kitai bisi pengibuh. Ibuh ke nama utai. Ini, ibuh ngasuh utai nyadi. Sebut ke jaku. Ibuh ngasuh utai nyadi. Okay. Enti kitai enda ibuh reti nya kitai ngawa ke orang bukai. Kitai mansa betul. Tuhan awak ke utai enda manah amat utai, utai ti nyadi ba ba CBC din. Tang asuh sida sanu. Ka nyadi iya bak nya. Kati ti masa tu lah. Tuhan man aku deka meda utai ti manah ba CBC. Kena pengidup aku. Ni ke manah agi. Kena pengidup aku. Awakka Tuhan ngena pengidup kitai. Puin nombor empat, ya, puin nombor empat. Ingat leka jaku nyingkang tadi. Puin nombor empat iya nya N. N negu. Okey. Sekali dak aku nyebut negu tu ukai enda udah ake, ukai nya iya. Okey. Negu tu reti nya kitai ngaga perubahan ba endur nya. We bring change. Ya, kitai kitai tu uh, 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 ingat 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 uh, tanya ke diberi tema ke diberi Tuhan ngagai kitai ngelawa negu ngubah. Amin. So kitai negu ngau pengamat leka jaku Tuhan. We touch people with the truth and the truth will set people free. Ngau pengamat leka jaku Tuhan lalu pengamat nya ti ngelepaska pengidup orang. Ti ngelepaska nama? Ti ngelepaska pengidup orang. You are the change agent. We are the change agent. Kitai tu nya agen perubahan. Nyadi ke pengubah. Bisi orang ninga aku? Yes. So awak ke leka jaku tu, kini-kini kitai pegi, kitai aku rindu leka jaku Tuhan madah ngagai Joshua. Kini-kini kaki nuan ngindik, nya deka dempu nuan. Haleluya. Kini-kini kitai pegi, ya, kitai mau membawa perubahan. Poin nombor lima, okay, G, ngempung. Sebut leka jaku ngempung. Nama timbal ngempung? Enda begempung. Nama menyadi enda begempung? Bepechah. Okay. So, asuh lalu padah Allah Taala indah nyadi ke sampi Jesus. Dini no Jesus besampi ke sida nya ngasuh sida begempung? John 17. Ba John 17, sampi Jesus. Jesus empu besampi, Apai, awakka sida nyadi siku baka tua nyadi siku. Nya baru, nya baru. Ya. Orang dunya deka nemu. Nama utai dipeda kitai di dia? Kunchi revival. Kunchi utai ti besai nyadi. Iya nya tu lebuh tubuh tubuh Kristus begempung. One body under one head. Siti tubuh ari atas siku kepala. Amin. Kitai tu iya nya tubuh Kristus ti mayuh macham pemeri. Bisi tubuh nya bisi menya tunjuk jari, bisi menya kaki, bisi menya mata, bisi mega betis. Ya. Bisi mega lengan iya ti bisi muscle. Amat enda? Tang semua nya bejaku pasal pemeri. Pemeri. Lalu lebuh sida tu, dini aku ngambi tu, tu diambi aku ba Episus bab ti keempat. Lebuh sida iya, tubuh Kristus nya begempung ngereja pengawa nitihka pemeri diri empu, pengawa nya, kereja nya, pelayanan nya deka mansang, deka mujur, deka betumbuh. Tang ti sida iya, nama timbal begempung tadi? Bepechah, utai ti lempung nyau nyadi berat. Utai ti mudah nyau nyadi pedis. Nama kebuah pedis? Utai ti mimit-mimit ngasuh sida bekelikuh. Nemu jaku bekelikuh? Diri ke jari sapa enda nemu bekelikuh? Ya. Dispute. Ya, bekelikuh. Ka enda endang amat. Ka peda ngena istilah nya dulu. Au. Istilah kitai Iban munyi tu. Pandak mulut engkerasa, panjai aku enggai nyebut nama kitai dia au. Mulut orang nya. ya. Isi nah inah bisi istilah ti bansa nya. Tang tu sebut aku ditu, ajal aku ditu. We cannot change others, but we change ourselves. Kitai enda ulih ngubah orang, kitai enda ulih nagang orang, tang kitai ulih nagang mulut diri empu. Sebut jaku mulut aku empu. Awak ke utai ti datai ari mulut tu meri pengidup, ukai ka bekelikuh. Awak ke awak awak ke utai ti datai ari mulut tu iya nya meri peransang. Nama timbal peransang? Okey, awak ke mulut tu enda ngenatai ke laya belama. Ukai reti jaku nya, oh pastor tak nyebut nya. Enda nemu belaya murah nya lagi. Ah, ah. Ya keka agi nya dah. Ukai nya sebut aku dah. Okey, sapa enda nemu belaya asal enda asal sida nya mensia. Asal sida nya bisi emosi. Amat enda? Nemu besengki inah inah tungku nemu besengki enda iya. Tang sengki kitai dinga manah-manah. Dalam sengki nya kitai nemu ngemetul ke iya laban bisi pengerindu Allah Taala enggau kitai. Bisa udah ninga aku? Amen. So bisi nama pengerindu Allah Taala enggau kitai. So leka jaku dia madah begempung nyadika kunchi. Kereja Rasul, selalu kitai preaching tu, okay. Kereja Rasul bab ti kesatu, ba ujung bab kesatu lalu asil iya ba bab ti kedua. Nama utai dipeda dia? Lebuh sida iya besampi ngagai sadau, leka jaku dia in English, I love in English, they go to upper room in one accord. Sida iya ngagai sadau begempung, sida besampi begempung. Nama utai ti nyadi? Utai ti nyadi Pentikos, urapan ti luar biasa, Roh Kudus ti luar biasa. Masmur 133 nama gambaran kita dia, tiga iti gambaran ti badas dia. Ya, lebuh kitai begempung Tuhan Meri Roh Kudus iya ngagai kitai minyak baka gambar minyak betul? Ya, ngagai pala Arun terus ke ngagai jubah iya. Kedua, baka embun ari Hermon, embun bejaku pasal nama pengidup. Ketiga, nama utai disebut iya ba Masmur 133, berekat. Perati tiga iti. Roh Kudus, pengidup, berkat. Amen. Roh Kudus bejaku pasal urapan. Wow. Pengidup. Bejaku pasal pengidup ti kekal belama iya. Lalu awakka kita ngasaika berkat. So kunchi iya begempung. Nombor enam. Okey, nombor enam. K. Nama K dia kering sereta berani. Tu diambi aku ba ba Joshua bab ti kesatu. Nama ajar Tuhan ngagai Joshua iya ti nyadika pengiring nampung pengawa Moses? Okey, kering sereta berani. Sebutlah ke jaku lebuh kitai nempuh 2022 tu. Sebutlah ke jaku kering sereta berani. Nama timal kering? Lemi, lemi ngasuh orang nya cacat, takut ngasuh orang nya tak cacat. Ya, reti cacat nya enda tekereja ke utai. Enda ulih aku, nadai jalai aku. Ha, ya empu nyebut enda ulih, nadai jalai, aku nanya kita sapa ti nyadi ke penekul? Pengawa nya, tas nya atau ke iya empu? Iya empu! Bedau ngereja utai nyebut enda ulih. Bedau ngereja utai nyebut nadai jalai. Iya empu ngaga road block. Amat enda? Padah enggau orang sepiak nadai jaku nya. So nya alai ba taun 2022 tu kitai nyingkang enggau penuh keyakinan, kering sereta berani lebuh kitai betempuh enggau utai. Amin. Goliath amat bisi Goliath tang kitai betempuh enggau Goliath ukai enggau pedang, ukai enggau pengering tang enggau kuasa. Yes. Jesus Kristus, Allah Taala tu ti disebut David, betul enda? Ya. Amen. Yes, bisi bisi Goliath nang amat. Asal kitai ba dunya tu, kitai betempuh enggau Goliath ba. Tang dinga, Jesus madah aku enda ngelengkaka kita. Aku enda ninggalka kita. Kita ukai anak yatim piatu. Reti nya Tuhan enggau kitai nempuh semua utai. Tang belajar mega kitai ari Peter. Okay, Jesus enti nya nuan asuh aku bejalai. Datai ko Tuhan Jesus madah nyingkang iya ngagai tasik. Ya, seagi-agi mata iya ditumpuka ngagai Jesus, iya ulih berindik ba Aha, mukjizat terjadi kan. Tang lebuh iya meda gelumbang datai nama penyadi? Tenggelam. So, utai ke dipelajar kitai dia madah, anang manding pengering diri empu enggau penusah ti ba mua kita. Amin. Sebutlah ke jaku tu, anang manding pengering diri empu, kemampuan diri empu enggau penusah Laban ngaika kitai tenggelam, tang kitai dalam semua utai walk by faith not by sight. Bejalai enggau iman, bejalai enggau pengarap, ukai enggau utai ke dipeda kitai. Amen. Amen. Bisi orang ninga aku? Nya ti ngasuh kitai kering enggau berani. Puin ke tujuh. Okay, puin ke tujuh. Okay, kena kitai nyingkang ke mua. Ingatlah ke jaku nyingkang. Okay, puin ke tujuh. Anang kakang. Sebut ke jaku anang kakang. Nama reti jaku anang kakang? Anang kechul-kechul, anang alang-alang, anang kitang-kitang, anang nyiluk kuku. Enti kitai nyiluk kuku ba Wahyu ba Pemandang bab ti ketiga nama penyadi? Di luar jauh kitai nerima berekat tang mampui lah. Amat enda? Ya. Nya alai leka jaku ditu madah, anang kitai kitang-kitang, anang kitai alang-alang, anang kitai kakang-kakang, anang nyilu kuku, aa, anang setengah-setengah. Nadai leka jaku setengah Kristian. Bisi kah? Bisi jaku setengah Kristian? Nadai. So, enggi kitai lebuh kitai arap, arap amat-amat. Ketup lelabi munyi ku Pastor Lam, eh, Pastor William. Okey, ketup lelabi ku iya. Ya, nama reti istilah jaku kitai Iban ketup lelabi dah? Enda ngelengka. Amen. Arap kita bermula dengan baik dan mengakhiri kehidupan kita dengan baik. Kita ngepunka pengidup kita ba bulan Januari tu 2022. Lalu ngujung ke datai ngagai bulan Disember, bulan 12 nyin. Dia kita meda ba garis 31 hari bulan Disember, lebuh kita meda ya mansia utai nya, nama leka jaku favorit menyadi kita Datuk K? Well done. Amen. Sebut leka jaku well done. Ya, badas amat. Amen. Wow. Ya, badas amat. Amen. So nombor 8. Okay, nombor 8. N. Inya ngubah. Kita itu nyadi ke pengubah. Ya. Sebut ke jaku, aku nyadi ke pengubah. Okay. Kita deka meri pangka ti kebesai. Okay, nombor 9. Gempung, udah udah sebut kita tadi, okay, begempung, gempung. Gempung nyadi ke kunci semua utai ti berat nyadi lempung, ti mal nyadi mudah. Gempung kitai iya nya tu mah ngasuh semua utai nya deka maju baka peluru leka senapang. So sampi aku awakka taun 2022 tu kemajuan kitai, sebut leka jaku kemajuan. Ya, nama kemajuan jaku kitai Iban? Pemansang. Okey, pemansang kitai, kemajuan kitai amat-amat baka pelanda the flying Dayak. Sapa flying Dayak? Watson Nyamik. Okey, nya jaku semak nya dah, okey. Ya. Awak ke kitai ya, the Dayak here all flying. Amin. Kitai terbai. Kitai laju baka peluru leka senapang. Kini ke tuju kitai? Tuju kitai nya nuju pengidup iya ke disemaya ke Tuhan ngagai kitai. Amin. Kini tuju kitai? Tuju kitai iya nya nuju berekat, nuju pengidup, nuju pengerai, nuju pemaik, nuju pengelantang, bebuah lebat. Iya ke disemaya ke Tuhan ngagai pengidup kitai. Anang sekali-kali ngasuh kuasa pemetang datai enchuri pengamat nya, munuh pengamat nya, ya, munuh pengamat nya. Anang sekali-kali ngasuh kuasa pemetang do the abortion ya ngasuh bebuai. Tang dinga tu tang kitai nama utai ti dilahirkan Tuhan taun 2022 bulan Januari tu iya deka nyadi tuai besai tuai besai ba taun datai ba ujung taun. Whatever the Lord give birth in January 2022 will come to maturity in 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 December 2022. Nemu ti ku aku nya? Nama utai ti dilahirkan Tuhan? Nama utai ke disemayaka Tuhan ngagai pengidup kitai ba bulan Januari tu? Anang sekali-kali ngasuh iya enda betumbuh, tang awakka iya betumbuh mansang. Iya awakka betumbuh mansang tuai besai. Mansutka buah ti manah. Aram kitai bediri. Amin ku orang nya. Amin. Haleluya. Ya. Ya, lenyau ari kitai. Nama utai ke disemaya ke Tuhan, nya mah utai ti nyadi ngagai kitai. Aku nandu nya baru. Nama utai ke disemaya ke Tuhan, nya mah utai ti nyadi ba pengidup kitai. Anang was-was enggau leka jaku Tuhan, anang kakang-kakang, tang kitai amat-amat enggau pengabis iya bepegai. Ingatka leka jaku nyingkang tadi. Pegai. Pegai. Ya, pengamat leka jaku nyingkang nya. So nama reti nya ba pengidup kitai? Sampi awakka awakka pengamat nya nyata nyadi ba pengidup kitai. Anang sekali-kali ngasuh iya preaching dinga sepiak tu lalu lenyau sepiak nya. Preaching nyebut uh, orang nanya nama preaching tadi manah? Manah. Nama dah? Entah. Entah. Sampi aku CBC nadai jaku entah. CBC nyebut jaku nya tumbuh ba ati aku. Tuhan Jesus tu sampi kami. Awak ke tiap benih leka jaku nuan. Benih leka jaku nuan tumbuh ba ati kami Tuhan. Benih leka jaku nuan ngasilka buah ba pengidup kami. Lalu kami nuntut nya empu kami ba tawa taun 2022 tu. Iya nya utai ti badas, utai ti manah, pengidup ti belimpah, nya ti diasaika kami ba ba taun 2022. Apai, tu pengidup kami. Tu semua family, keluarga CBC. Ku nyerahka ngagai jari nuan. CBC tu enggi nuan. Nuan ngelindung, nuan jaga, lalu nuan ngereja utai ti badas ba tiap-tiap iku kami ditu. Berkat kami enggau berkat ti datai ari nuan. Dalam nama Jesus. Kena meh aku Tuhan nitihka peneka Nuan Semua pengidupku aku nyerahka semina ngagai Nuan Tuchi meh aku Tuhan Enggau kuasa Roh Kudus Nuan Gaga meh pengidupku Nitihka peneka Nuan Lebih ari emas Lebih ari pemata Nuan ngaga ku berega Di mata Nuan Tuhan Tinggi enggau mulia Kangau ari serga Nyadi penerang pengasih Nuan Tuhan Kena meh aku Tuhan Nitihka peneka Nuan Semua pengidupku Aku nyerahka semina ngagai Nuan. Tuchi meh aku Tuhan, Kau kuasa Roh Kudus. pengidupku Nitih ke peneka Nuan Lebih ari emas Lebih ari pemata Nuan ngaga ku berega Ba mata Nuan Jesus Tinggi enggau mulia Kangau ari serga Nyadi penerang pengasih Nuan Tuhan. Lebih ari emas, lebih ari permata, Nuan ngaga ku berega ba mata Nuan, Jesus. Tinggi enggau mulia, kangau ari serega. Nyadi penerang pengasih Nuan Tuhan. Kena meh aku Tuhan nitihka peneka Nuan semua pengidupku aku nyerahka semina ngagai Nuan. Tuchi meh aku Tuhan enggau kuasa Roh Kudus Nuan gaga meh pengidupku nitihka peneka Nuan. Lebih ari emas, lebih ari pemata, Nuan ngaga ku berega ba mata Nuan, Jesus. Tinggi enggau mulia, kangau ari serega, nyadi penerang pengasih Nuan Tuhan. Amen. Haleluya. Jesus tu nyadi ke sampi kami. Tu te kingin kami Tuhan Jesus. Awak ke penghidup kami Tuhan nitih ke iring, nitih ke urapan ari syurgawi. Tu penghidup kami. Kena kami ba tahun 2022 tu kami ngasai ke pengidup belipat ganda. Kami ngasai ke pemanah Tuhan enggau kami ari permulaan ari bulan Januari tu datai ngagai bulan Disember Tuhan. Lalu sampi kami awak ke nama Nuan dimulia ke, awak ke nama Nuan siku aja ditinggi ke. Haleluya. Dalam hadirat Tuhan kita mega dekat ngejuk ke piring pemeri kita. Ya, kita dekat ngejuk ke piring pemeri kita tang uh, ba uh, Utai ti baru tu kita ulih uh, kita ulih meri online. Kita, kita beda uh, account number kita uh, ba public bank. Okay, uh, ba kaca uh, tanya kita kita boleh medaknya. Okay, lalu ngagai kita di bak hall tu. Okay, nya uh, Christ Baptist Church bak Maybank. Okay, uh, boleh kah bak online. Tak ngagai kita bak hall tu. Okay, kita beda bala pastor. Okay, uh, Pastor Andy, Pastor Olivia. Okay, so sisa sawai mereka bisi dia lalu bala bukai. Okay, uh, bisi dia. Uh, kita meri bak buah kaki bak nyen ugi lambai kenuan uh, Pastor Olivia. Okay, cari bak sungkut nyen. Okay, lalu nya di ujung ke kita orang uh, sida ni tiap ke instruction sida nyen lalu kita meri ke belakang kin lalu terus jak kin lagi okay. So uh, sebenarnya mega dekat jatuh kerah udah tu lagi kita bisa baptisa bisa uh, 8 ikut kandidat baptisa lagi lalu bala tu baptisa uh, udah temu sembiang kita terus datang ke, ke belakang kiak lagi. Amen. So sampai sebenarnya kita tutup tu. Tuhan Jesus terima kasih ke piring pemeri tu Tuhan berkat piring pemeri tu. Oh kena ngelekai ngemesai ke berita manah Tuhan Tuhan. Lalu berkat tiap ikut bala ti meri Tuhan Jesus. Lalu tai ti badas terus nyata jadi Tuhan. Oh sidak dekat ngasai ke penghidup ti melimpah dicurah dicurah ke Tuhan Tuhan bak penghidup sidak ya. Apai terima kasih. Lalu pemulai kami rindu tu Tuhan. Tuhan terus ngau kami nyempulang penghidup kami. Lalu tai ti badas terus nyata jadi penghidup kami. Kami kena Tuhan beri pangkak ti besai. Terima kasih Apai. Dalam nama Apai, Anak, dan Roh Kudus kami dapat sampai. Amen. Amen. Tuhan berkat kita semua. Selamat hari Minggu. Lebih ari emas, lebih ari permata.